Center, jeta Malmata Hamkrai Bedek. Jotono Happy New Year ni kaham. Madam no bo bini achukthai achukna bagwi khabai khulai tongo. Haikhai tei manjak phaikha Khowai Debbarma no bo bini achukthai achukna bagwi khabai khulai tongo. Achukthai achukna bagwi khabai khulai tongo. Tei Khowai Zonal ni member, borom gwnang sir, tini borom gwnangjwk Madam Bismita Debbarma no bo achukthai achukna bagwi. Kaya sujuk mankha, force khaima khaima dakti paidi, dakti paidi, dakti paidi hima, chini doctor rok jebro sadu madi majgwi, oro duty khaima tongma saimanwi, ano kwbangma chini amchai borok complain rikha. Chwng doctor dakti dakti naiwi tongo, kwrwi tongo, aboni bagwi chwng dakti dakti chwng doctor no kaisa jagao permanent office nango. Aboni bagwi chwng dakti paidi, dakti paidi, dakti paidi hwnwi tini pairi mankha, aboni bagwi chini khoroksa khoroksa je chubanai rokno belai kheno hambai rwo. Teibo hambai rwo chini TTAADC haphangno, chini Honorable CM, Honorable Deputy CM, Honorable EMs rokno, tini jotoni thansani phan bai chwng tini o kaisa chini Baijalbari sub center mankha. Tei bwskang jorao bo chwng haino hai chini Doctor Lipika Debbarma bai salaikha, chwng tabuk bai Sorkhola bo haino hai chwng jaga tabuk demand hwnkhe chwng aro bo chwng Sorkhola bo sub center swnamna bagwi chwng initiative nanai. Aboni bagwi chwng chini o je chwng, je omo je chwng sujuk manwi tongmani, bebak chini bubagra tongmani bisingtwi, bubagra naikol thangni bisingtwi chwng joto amchaino chwng chini omo sujuk manwi tongo. Aboni bagwi bubagra no belai belai kheno hambai. Amo hai kheno chwng chini amchaio chwng TTAADC haphangni bwkhaktwi. Miyani chwng tabuk kwbangma jagao je chini je samung rijak chini amchai rok tamo bus open center wngthung, veterinary office wngthung, kwbangma jaga je samung choli tongmani abo tak complete wngmani yagulo chini joto honorable members rok chwng kwrwng kwrwng ta thangwi dino no tin charta inauguration khainani borok jora rima tongo. Abo tini chini borom gwnang CM tini phaiya tongmani bo Killa o thang tong tei ano call khaikha, bo Killa ni sopaite sopaite arai ghonta nang thanai abo bagwi chini program change khaidi bo khobor rwma bai chwng dakti program chelaikha. Tei khe aro tini bo chwng bo kaisa Khumulwng o synthetic astroturf je playground aro inauguration khaimani pore bo ai Killa ma thangkha, amo yang chini area ma phaikha. Aboni bagwi chwng tabuk jotono busy schedule wngmani bagwi chwng taratari o je jorani bisingo no chwng kwbangma jaga je samung paijakno chwng dakti dakti chwng samung complete khaiwi a jaga chini office o chengna bagwi chwng ma chaithoklai. Aboni bagwi tini o jora kepsini bisingo phano tini o jorano swnamwi chwng tini oro inauguration khlaikha. Haiphano ang request khlainai je borok o nok tangwi bai daitw nao bo dakti dakti no o nok je incomplete kisa se tongmani abo dakti incomplete khai chini amchai lukurokno subida rina wngthung, chini doctors no kaham khe duty khai rima wngthung, abo ang ani bagwi request khlainai. Tei chini doctor no ang belai belai hambai rwo. Tei tini bini je chini health department je scheme sai tongmani, chini doctor Lipika Debbarma je salangmani, kha khlai norok khna o kaichomwi narwk khna. Jemon chini borok manush no chwng sori hamya khe doctor twlangwi chwng doctor kaham nango. Amo haino chini animal rokni bagwi bo, chini mal mata je nukhungri tongmani bagwi bo, chwng borok bo lung thangwi borok bo doctor kaham nango, borok bo chwng time to time bithi parinani nango. Aboni bagwi chwng tini kaisa oro kaisa chwng sub center chwng kwtal man bagwi belai belai khe TTAADC haphangno, chini bubagrano, chini honorable CM no, honorable deputy CM no ang belai kheno hambai ma rwo. Tai khe chwng saimano, thanai jorao chwng kwbangmano chwng wak lai, chini Tiprasa rok chwng bisiba chwng wak rwo, pun rwo, tok rwo. Phiyaba chwng jora jorao kwbangma juda juda dal bidal je disease phaimani bagwi chwng baksa baksa nogo char pasta wak ri tongmani no dop dop thwi thangmani rok nugo. Aboni bagwi chwng kwbangma chini je rang manai hinwi chwng asai tongmani, chwng je chwrai khibimani abo double chini rang kochogwi thango. Aboni bagwi o je chwng disease ni hoite chwng chini o chini je nogo je mal mata rima rokno chwng borokno banchi narwkna hai kansi kati narwkna hwnkhe chwng chini veterinary doctor bai chwng belai kheno phwrwngnani belai kheno important. Aboni bagwi chwng chini amchaio chwng sob somoi no chini oro je office time o je tongmani, o time o chini o amchaio doctor manwi wngthung, tai khe chini office kwtal tangmani bisingtwi tei watwi manwi nanglak. Aboni bagwi chini amchaini joto lukurok jephuru pun rimani, pun hamya wngkha, wak hamya wngkha, tok hamya wngkha, tak hamya wngkha, jekunu norok je mal mata rimani hamya wngkhe norok logi logi doctor phaidi, doctor bai kwrwngdi, doctor thani bithi nahadi, haikhe norok chwraino bwskango norok teibo rang ajiwi nokni nukhung hamkrai wngwi norok teibo kaham khe hamjai thangmani wngkha. Tei bisi kolok kok saglak, haino hai ang khoroksa khoroksa chini oro manjak phai joto adosno hambai rwui, chini oroni joto masa masa chini adosno hambai rwui, ani kok samani sini jotono hambai.